maluk sira, hamutuk fali ho ha'u Efigénia da Costa iha programa editoriál ba edisaun ohin loron nian. Di'ak maluk sira, ba edisaun programa editoriál Jornál STL ba edisaun ohin loron nian, hamutuk fali ho ami-nia editora Jornál STL, Domingas Gomes. Loron di'ak. Di'ak. Tuirmai, konteúdu notísia ba programa editoriál edisaun Jornál STL nian ne'e mak saida? Hanesan leitór sira hatene katak pájina ba STL nian iha pájina to'o 12. Sin. Iha ohin loron, iha pájina dahuluk, pájina 1, iha ne'e, iha notísia iha haat, lima. Notísia haat iha lima. Ida-ne'e maka importante tebes ba iha ohin loron nian. Ida sai importante ba ohin loron nian, mak iha ne'e, iha ita haree iha rua, Dili sidade bola guling i no mós joven ida lakon vida iha sela polísia. Polísia. Sin. Ne'e ita la hatene, ne'e akontese iha horikalan, ita la hatene, sin, ne'e até agora, agora daudaun polísia mós sei kontinua hela investigasaun, i motivu ne'e tanba saida, ita la hatene. Kona-ba HL ohin loron nian, foti kona-ba Dili sidade bola guling, tanba ita haree foti ne'e tanba haree ba, ita haree feira ne'ebé mak governu realiza, iha kada ohin iha loron boot liuliu ba loron nasionál nian, sempre halo atividade feira nian. Iha feira ne'e, kada feira iha fatin-fatin sempre iha atividade bola guling. Tanba ida-ne'e maka ami STL ba pájina ohin loron nian iha HL mak foti títulu Dili sidade bola guling. Di'ak, ita kontinua ba pájina daruak nian, polítika no lei. Iha ne'e tanba saida maka ita-boot sira deside be notísia ho títulu Austrália suporta Timor-Leste tama ASEAN. Karik bele esplika mós. Sin, iha ne'e, tanba Austrália hanesan ita nasaun viziñu, ne'ebé besik liu ho Timor-Leste. Tanba ne'e, sira suporta tebes Timor-Leste atu tama ba ASEAN. Ida-ne'e, i aleinde ne'e mós, servisu bilaterál entre nasaun rua durante ne'e la'o hela, hanesan sira mós nasaun ne'ebé sei suporta ba Timor-Leste atu tama iha ASEAN. Di'ak, ita kontinua pájina tolu nian, sidade no krime. Ho nia títulu ne'e, tanba saida mak ohin loron mós STL publika ida-ne'e sai mós hanesan headline ba iha pájina três nian. Iha pájina três nian, hanesan ohin ita haree katak iha ne'e, ho pájina três, iha HL iha ne'e, ohin ami foti títulu, Ema deskoñesidu oho estudante timoroan iha Yogyakarta. Ida-ne'e tuir informasaun ne'ebé mak STL hetan, foti husi Indonézia nian. Ne'e mak informasaun foti husi ne'ebá, i agora daudaun prosesu ne'e kontinua nafatin sei iha faze prosesu investigasaun nia laran. Ita bele esplika mós iha pájina haat nian kona-ba edukasaun, umaniora, ho nia títulu notísia KHUNTO husu MSD rezolve estudu profesór ba iha voluntáriu no kontratadu sira. Sin, realidade, ami foti HL ida-ne'e ba pájina kuatru nian ohin ne'e, ida-ne'e mós kestaun ne'e preokupasaun ne'ebé mak hato'o husi partidu KHUNTO, i ita haree ba realidade mós loos duni katak durante ne'e ita-nia maluk profesór barak mak oras ne'e ho estatutu sei voluntáriu hela, seidauk hetan sira-nia estatutu atu sai permanente i balun mós seidauk sai kontratadu, i mak durante ne'e hanorin tinan barak ona, maibé até governu rasik liuhusi Ministériu Edukasaun, Juventude i Desportu, to'o agora seidauk rezolve sira-nia estatutu ne'ebé mak sei ho profesór voluntáriu no mós kontratadu sira-nia estatutu ne'ebé mak seidauk klaru. I durante ne'e mós profesór voluntáriu no kontratadu sira mós halerik ba sira-nia situasaun. Tanba tinan barak ona sira ho knaar hanesan profesór ne'ebé mak hala'o sira-nia servisu hanesan voluntáriu de'it, maibé haree ba fila ba nesesidade uma laran sira presiza tebes, tanba sira mós atu iha oan atu apoiu no mós nesesidade família uma laran. Ida-ne'e mak ita haree, iha ne'e partidu KHUNTO mós levanta kona-ba asuntu. Loos, loos. Ita kontinua ba pájina dalima nian, saúde. Iha ne'e mai, ho títulu notísia mós la iha ai-moruk ba pasiente tenke sosa, ida-ne'e sai hanesan mós headline ba notísia. Pájina dalima nian, bele esplika mós. Di'ak, iha pájina sinku nian, ami foti títulu ho la iha ai-moruk pasiente tenke sosa. Ida-ne'e mak agora daudaun realidade ne'ebé mak ita hasoru iha kada klínika i ospitál. Ida-ne'e ita haree ba pasiente mós barak mak preokupa kona-ba tanba barak mak la iha kbiit atu sosa ai-moruk. Ema ne'ebé mak iha osan di'ak. Tanba iha kada klínika ba ai-moruk la sufisiente. Ai-moruk la iha atu fó ba moras ida-ne'e, moras ida-ne'e. Entaun, hakarak lakohi sira tenke halo reseita fó ba pasiente, hodi pasiente rasik mak tenke mai sosa fali iha klínika privadu. Ida-ne'e mak iha ne'e mós pasiente balun ruma, i povu barak mak haklerik ne'ebá. Tanba ida-ne'e ami foti ba situasaun ida ne'ebé ohin ami foti ba iha pájina 5, i ho títulu ida-ne'e mak sai hanesan notísia primeiru i notísia importante ba iha pájina ida-ne'e nian. Di'ak, tanba ne'e ita kontinua fila fali ba pájina 6 nian, iha ne'e mai, redasaun deside feto hola parte emprezariál kuaze 35%. Bele esplika mós? Di'ak, iha ne'e, iha pájina 6 nian, iha ne'e pájina 6 ne'e, ita foka liu ba iha ekonomia, pájina ekonomia. Iha ne'e tanba saida mak ami foti iha ne'e feto hola parte emprezariál 35%. Iha ne'e ami foti hosi ILO ho IADE nian, tuir sira-nia observasaun, relatóriu iha ne'e, katak sira-nia observasaun ba feto ne'ebé hola parte iha emprezariál ne'e ho porsentu hanesan ne'e. Tanba ida-ne'e maka iha ne'e mós ami foti ba iha ne'e, tanba ho notísia hanesan ne'e mós bele provoka mós ita-nia feto maluk sira ne'ebé mak oras ne'e la iha koko hakarak inklina an iha vida negósiu ou emprezáriu, maibé sira hakarak, maibé oinsá dalan ba sira, espasu ba sira atu hakat ba ne'e oinsá. Ne'ebé ho publikasaun hanesan ne'e bele mós ajuda fó dalan ba sira, sira bele hakbesik an ba iha parte ne'e para sira hola informasaun i bele liu mós iha atividade ki'ik sira hanesan negósiu sira-ne'e mós hola parte ona ba iha feto nian. Di'ak, ita kontinua ba pájina da-7 nian, desportu. F-FDTL fasilita workshop ba iha klube. Di'ak, ohin loron, iha pájina desportu nian, foti títulu F-FDTL fasilita workshop ba klube. Iha ne'e ita hatene katak F-FDTL, klube primeiru no segundu divizaun futsal Timor-Leste, sira prepara an para molok atu realiza liga futsal nian. Tanba ne'e mak sira prepara workshop ne'e para fahe informasaun ba grupu-grupu sira-ne'e para hodi bele prepara an iha kada klube nian. Di'ak, iha pájina ikus mak ne'e ona. Pájina 10 nian, iha ne'e mak iha parpol foun lima hatama dokumentus ba TR. Ida-ne'e tanba sá ohin mós STL foti hanesan headline ba iha pájina 10 ne'e? Di'ak, iha ne'e ita hatene katak partidu foun ne'ebé mak ikus-ikus ne'e foin atu halo rejistu atu kompete iha eleisaun parlamentár nian, mak hanesan partidu foun lima ne'e mak hanesan Fitun, Patifor, Os Verdes, PDS no AND. Maibé husi partidu lima ne'e tanba sira mós hakarak kompete mós iha eleisaun parlamentár. Entaun, sira mós agora haka'as an para oinsá sira atu bele rejistu iha Tribunál Rekursu, hodi nune'e tinan oin mai sira mós bele kompete mós iha eleisaun parlamentár nian. Di'ak, aleinde ne'e iha mós notísia iha pájina 10 nian kona-ba responde dezastre, i ba Protesaun Sivíl realiza enkontru nian ne'e. Tanba agora ita haree mós ba dezastre naturais ne'ebé mak akontese iha ita-nia rai-laran. Sin, iha ne'e ami foti títulu ne'e tanba husi parte Protesaun Sivíl Seguransa nian, sira mak hanesan atende liu ba bainhira atende, bainhira akontese dezastre ruma, hanesan inundasaun, anin boot, i udan boot, maka povu sira hetan problema, i sai vítima ba dezastre sira-ne'e. Entaun, oinsá sira-nia atuasaun i atu asegura ba problema hirak ne'e, sira konvoka halo enkontru para oinsá sira prepara sira-nia meius ou maneira bainhira dezastre ne'e mosu hanesan inundasaun, udan boot, karik mai iha povu ruma hasoru problema i hetan dezastre hanesan uma bee lori, bee tama. Entaun sira hanesan Protesaun Sivíl, sira-nia preparasaun mak liuhosi enkontru, halo sosializasaun sira-ne'e mak, ne'e mak ohin ami foti ba ida. Di'ak, aleinde ne'e mós iha pájina 11, ya, pasiente raan-midar ezije solusaun. Tanba ne'e PM Taur mós sei ajuda karik bele. Sin. Esplika mós. Ida-ne'e, notísia ida-ne'e ami foti ba, foti títulu ida-ne'e, ami kontinua iha STL kontinua nafatin ho notísia ida-ne'e tanba ita haree ba realidade, iha horisehik horibainruak mós iha pasiente balu mak halerik kona-ba, liuliu sira ba fase raan, mákina ospitál rasik, mákina avaria, mákina aat. Entaun oinsá atu rezolve sira-nia kondisaun. Sira dehan katak wainhira sira halo ona tratamentu fase raan mak tuir loron ne'ebé mak determina, mak wainhira sira la fase, entaun sira ba sira-ne'e katak ba sira-ne'e dehan sira-nia moris ne'e badak ona. Tanba ne'e mak iha horisehik horibainruak notísia ne'e la'ós foin ohin loron, maibé ami STL kontinua nafatin publika ho hanesan ne'e para fó hanoin nafatin ba, liuliu ba ita-nia governu, oinsá bele buka solusaun hodi rezolve ba mákina ne'ebé mak aat, i oinsá liuliu asegura ba, para oinsá bele ajuda ita-nia maluk pasiente sira ne'ebé mak oras ne'e antri an hela, rejistu hela iha Hospital Nasionál Guido Valadares, sira atu ba fase raan, maibé realidade ne'ebé iha, mákina ne'ebé ospitál aat. Tanba ne'e mak hotu-hotu preokupa, sai preokupasaun ba ne'e Parlamentu mós kestiona, sosiedade sivíl i até PM mós ko'alia daudaun ona, maibé ita espera, husu para solusaun ba oinsá atu rezolve para bele nune'e hakmaan i tulun ba ita-nia maluk sira ne'ebé oras ne'e rejistu iha prepara antri an hela ba atu fase raan nian. Di'ak, ida-ne'e mak rohan ba esplikasaun i obrigada barak, editora.